ka watée pruet ka peunoh ngon barang hareuem, meudoá teuh bak Allah. Ya Allah. Lagée ureuëng pajoh korupsi keunan. Lheueh pajoh korupsi, nyang meudoá seumayang hana pre-pre. Korupsi pajoh. Meudoá bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman. Beujauh daripada apui neuraka, ya Allah. Aneuëk-aneuëk lôn beusaleh. Ahli nyan lôn meunyoe na umu keuneuk jak umrah lom sigoe teuk." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" Nyoe lam pruet péng meuseujid, lam pruet péng aneuk yatim, lam pruet péng dayah, lam pruet péng masyarakat Aceh. Beuleupah umrah, Bang, ya? Nya, gutram meujungkat laki u langét keu malaikat. Pruet ubé raya pajoh korupsi lakée beuseulamat iman. Mungken. Geuseuôt, "Oh, bék meunan Teungku, teungku-teungku lawét nyoe pih raya pruet." Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Ih, teungku raya pruet ngon khanduri. Rupanya na ureuëng saloh, saloh nyoe sigaga sapeue. Uroe nyoe taat, singoh taeun. Tamong lam meunasah teuka meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Meukuboh-kuboh ya bah lam meunasah. Meunan geuteubiet, sab lam meuseujid atawa lam meunasah, pruet geuteubiet, geujak ngon Swallow, teugoe ngon Mirado. Teugoe keu lagak silop, geutanyong lé peurumoh, "Soe silop neusôk bang geu teuh silop?" "Op, meutuka, meutuka." Swallow ngon Mirado meutuka. Igob meutuka Honda Vario ngon Vario, meutuka moto Avanza ngon Avanza, warna meunyoe kon itam putéh, sama-sama, nyan meutuka. Alheuh nyan Innova ngon Innova, Pajero ngon Pajero, nyan meutuka. Nyoe nyang aneh, Pajero Sport ngon moto meu tulak meutuka. Pelecehan seksual nyan hai. Swallow 10 ribée, Mirado gob 400. Oh, meutuka. Nyang paih tatumbok, beutusuk iga palsu. Oh, nyan ju muka nyan keunoe. Watée tapeutreun keunoe u binéh, bak punyueng nyoe, nyang binéh punyueng, meuteumeung punyueng, sab keunoe. Nyoe keunoe bak ôn punyueng nyoe kana, bak ie miyueb nyoe. Inoe. Nyoe na tuleueng inoe, ci neumat, neumat, ci neumat, mat bak mata maséng. Nyoe na tuleueng yup punyueng nyoe, nyoe éh noe bataih muka. Nyoe tuleueng nyoe keunoe jijak nyoe. Nyoe keunoe bak keueng nyoe keunoe. Nyan. Teuh tarah muka nyoe keunoe yup keueng keunoe tarah. Tapi muka éh keueng. Nyan neukalon muka ka hanoe kan? Di yup muka peue ta geukheun. Takue, takue nyan badan deuh. Maka nyang jeuet leumah lam seumayang muka, han jeuet leumah badan. Ureuëng geusok jilbab, tai geusok jilbab, geusok teuleukom, uap geupeuduek teuleukom, hinoe bak takue geuikat. Nyoe yup keueng deuh ureuëng inong. Pakèk ija andok ubeuet. Ha, hinoe na ya. Ha, pakèk ija andok ilée, uap puta keunoe beututôp keueng. Alheuh nyan barô pakèk teuleukom. Nyoe keueng beututôp lagée tanyoe sôk helm ngeunai meunan. Ya, oh noe, beutinggai babah di inoe, ya. Keupeue tapeugah meunan, bék meutarek keunoe deuh yup keueng bateue seumayang. Ya, ni ureuëng pakèk teuleukom, noe ju. Bak soe neueu, bak umi, umi dah, umi privasi, kan, umi dah, umi pipi, agak tak gelet ku. Tinggai di Tara Teubée, umi pipi di Jakarta empat, umi droe di Paya Pasi na. Umi laén dum. Na seumayang. Ahé seumayang. Hana bulut singkée padahai bataih nyoe ujong jaroe nyoe sampai keunoe 'oh sing, beuleupah bacut teuh tarah ngat sempurna lagée haba bunoe. Tapi na ureuëng lagée haba nyan bajée inoe ka bulut inoe ju sikhan geurah. Kalom ramah geuh nyan. Nyan. Na ureuëng teugeurah aki. Ya, meunan. Ladôm ateueh silop ju ngon silop geurah aki. Brum geurah, silop geurah, tapak hana keuneuk. Ha, ni ka meuramah lom. Gara-gara hana ilée seumayang nyang ka dosa. Beutôi bak geumeusuci, tutong seumayang. Hana beutôi geutôb aurat. Kok jai ureuëng hana beutôb aurat? Ureuëng inong tanyoe lagée haba nyan ceurita droeneuh inong. Sab, cen nusok ka inoe bak takue ramah ngku. Watée geuruku Allahu Akbar, bajée iék keunoe ngku. Ileue itreun keudeh. Ka nyan ka meuruku, ci teh tiga, teh lakoe-lakoe nyang teumbon, teh won teuk, ci neuteh tan lôn peugah nyan, ci neuyue kheun bak lakoe, ci seumat neuteh seumayang bang nyoe tan kuwahé peugah malam beuklab. Nyan meunan. Leubeh parah watée sujud. Teuh geusujud, Allahu Akbar, ureuëng teumbon teuh geusujud. Bajée keudeh itreun ngon meupruet geuh, suab itreun. Ileue geuh u likot ijak, ruhueng punggong u langét. Nyan kon seumayang nyan, nyan keuh nyan awak pukiak punggong u langét. Teuta eu rhom punggong, ladôm na nyang gleh bacut, teuta eu ladôm, ya Allah, nangku, teuta eu punggong geuh. Habéh itam-itam meusaboh nyoe, oh Tuhan. Nyang meudoa, Tuhan, Allah, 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 khusyuk, keudeh peue khusyuk nyang punggong u langét. Gara-gara hana iéleumé, meuploh thon ka geuseumayang lagée nyan. Nyan neupeugah bak lakoe nyang teumbon. Nyang teumbon-teumbon. Nyang pijuet sibak idong kon ka teusui luweue. Maka awak-awak Arab lôn kalon dak supir moto di Arab mandum bajée-bajée jubah ipakée. Mandum awaknyan bajée jubah. Agen kaméng di Arab bajée jubah ipakée. Bajée panyang ju. Dak seumayang awaknyan gleh ju meunan nunggu aurat han teuhah. Ureuëng tanyoe nyang keu lagée nyan. Teuh seumayang ka neukalon beutôi bak meusuci hana beutôi bak tom aurat. Nyang abéh gura lom, beutôi bak meusuci, beutôi bak tom aurat, hana beutôi bak bacaan dalam seumbah. Maka meurunoe kari, meurunoe baca Quran nyang beurôh-rôh nyan wajéb huköm jih. Wajéb. Meurunoe beuna, meurunoe beuet. Nan deungoe mi. Aci neukalon beuh, nyoe meuramah teuh gara-gara salah bak takheun, peulom tanyoe hana iéleumé. Teuduek antara dua sujud. Lheueh taduek Allahu Akbar, Allahu Akbar, takheun puta takheun, "Rabbighfir li warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan meunyoe beutôi bak takheun, teuboh makna lagak keudeh. "Rabbighfirli," ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah. Basa Aceh. "Warhamni," neusayang keu lôn, ya Allah. "Wajburni," neutôb keusalahan lôn, ya Allah. "Wajburni." Itanyoe kadang-kadang hana iéleumé, tajam tabaca, salah lom. "Rabbighfirli warhamni waduburni." Waduburni dikheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Aci tanyong bak aneuk miet beuet, puta dubur. Lam kitab ata kubul dan dubur. Kubul puta rak keue, dubur rak likot. Basa Aceh, basa Aceh ju, dubur leubo. Hai na lam kitab peue salah. Dubur leubo. Meunyoe meunan nyoe roh takheun, "Rabbighfirli warhamni waduburni," teuboh makna ka gura, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn, ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn, ya Allah. "Waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang ka lakée-lakée leubo bak Tuhan. Untông hana geutanyong lé Allah Taala, leubo awai hana pakai, hana gét lé. Nyan, ci neukalon lom boh nyoe, nyoe tapeugah nyoe sang lôn tuan rasa simalam beungoh han glah-glah teuh. Kok yo teuh udeb tanyoe nyoe? Kok jai salah ka? Ha, neukalon punca salah hana teuingat lé. Ha, hana beuet, bék hana teuingat lé. Tanyoe teungoh tapeugah nyan ka. Punca salah hana teuingat. Hana iéleumé, hana beuet. Ci neueu beuh, hai. Nyoe lôn baca ayat saboh, aneuk miet jeuet ayat nyoe, mandum tanyoe jeuet ayat nyoe. Tapi kan, jeuet, tateupeue salah, han. Ci neudeungoe. Kulhu jeuet na. Hana mungken ureuëng hana jeuet kulhu. Ci deungoe ya, lôn baca. Deungoe mi eu. Neudeungoe tagak baca. Hana deungoe ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe tabaca lam seumayang lagée nyan, bateue seumayang. Meunyoe lam khutubah Jumat na teungku lagée nyang geubaca, bateue khutubah. Pakon bateue teungku? Salah. Pat salah? Ya. Bak ahad. Qul huwallahu ahad. Meusti tatuléh ahad nyan dua boh. Aleh, ha, bak ujong tatarek bupanyang taboh dai maté. Ahad baca jih. Ya kan? Tatuléh saboh teuk ahad. Aleh, ha, bak ujong bék tapeugét dai, tapeugét ta dua boh titék maté. Puta bacaan? Ahad. Keusaban nyoe? Dai maté ngon ta maté saban. Ahad bandua, padahai beda. Kiban beda, bak baca beda. Tulésan teuta-eu rab saban sang-sang kata-kata jih. Maka geupeurunoe teuk tajwid jameun. Tajwid jameun ureuëng jih. Meunyoe maté ba tinggai beuk. Maté dai tinggai Na meunyoe deuk ramé ureuëng seuôt. Maté ba tinggai beuk. Ulul albab. Bab nyang keu bai poh ba. Atai geubeuet lé ureuëng beuet, cit nyang ipat na kari bunoe nyang beuet bunoe. Nyoe talôn peugah. Teuh ureuëng beuet jameun meunoe geubeuet. Ulul albab. Nyang keu beuet ujong. Ulul albab. Meunyoe maté ba tinggai beuet. Teuh maté dai beuet tinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Nyan kan deuk ujong. Tapi nyan bék salah baca. Bék enteuk ka lam imum, Allahu Akbar, teuingat Teungku Wahid peugah, sai maté dai tinggai deuk. Qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyan yak woe yak pajoh bu lé. Meunyoe meunan, watée maté dai beumeusu deuk. Kon bak kulhu mantong. Bak laén, idza hasad. Bak qul a'udzu birabbil falaq. Ya kan? Teuh idza hasad. Innaka hamidum majid. Ya, meunyoe hana meusu deuk ujong ta maté. Ahad. Qul huwallahu ahad. Nyan ta maté. Bateue seumayang. Ya, neukalon gara-gara hana ileumé. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal, sad, siratal mustaqim. Ngon sad. Peue makna jih? Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Siratal, jalan. Itanyoe sin tabaca, ihdinas siratal mustaqim. Meunyoe siratun ci neulop kitab, keupiting makna jih, bieng. Jadi, ihdinas siratal mustaqim. Neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Lam seumayang gadoh tunyok-tunyok bieng keu lam neuheun tajak keudeh. Nah, meuramah gara-gara hana ileumé, maka nyan seumayang han jeuet pakai meunyoe hana beuet. Nyang keujeuet bék bangga até aneuk tanyoe ka idin ibadat. Nyang peugah lam bak gob teungku, nyang sineng nyan, nyang sôk ija sawak biru, nyang sôk jilbab nyan, nyan sinyak lôn teungku. Alhamdulillah teungku. Oh, di Banda Aceh i kuliah teungku. Nyan teungku ka lôn peugah bak droeneuh teungku, seumayang teungku hana pre-pre teungku, duha hana tinggai, tahajud hana tinggai, seumayang rawatib na teungku, puasa aurat. Pat jih jinoe? I Banda teungku, i kuliah bak IAIN. Na ibeuet? Hana teungku, sabab jak kuliah. Nyak lét man jak lé. Teuka lé ureuëng kan gata kan, man teungku nyang geuteumeunak-teumeunak elit mah. Nyang muda lagée potai kheun nyang teuh manset ikheun. Geusôk manset nyan oh no, meusi deuh jaroe-jaroe geupakèk aju hana pakèk teuleukom, geusôk bajée aju, nyoe teuh, meusi geupakèk jilbab. Nyoe deuh sagai, sah seumayang. Sah. Jeuet leumah muka ngon paleuet jak. Sidroe ureuëng inong teungoh geuseumayang, deuh tapak aki, na bateue seumayang? Pakon bateue? Pakon bateue? Teuhah lam seumayang teuhah aurat bateue seumayang. I luwa seumayang teuhah aurat kiban huköm? Desya. Meunyoe meunan neu-eu, tapak aki aurat peukon? Aurat bateue seumayang kan? Malam nyoe dum ureuëng inong nyang jak keunoe deuh tapak. Hayo. Hayo. Desya neu. Nyan, neupeugah neujak mita pahala, tapi desya. Sapa nyang keujeuet nyan? Sidroe ureuëng kan lôn peugah bunoe ceurita, sidroe ureuëng hana iéleumé, meunyoe hana iéleumé teungku, ata haleue jeuet keu hareuem bak gobnyan. Geubeudôh lakoe geujak u blang, jak pula padé, haleue. Geupula padé sampoe hasé na poh padé, haleue. Geukoh padé, haleue. Geucok padé geupeubloe, haleue. Geucok péng padé, haleue. Geupuwoe u rumoh péng nyan, haleue. Geubeudôh jak bloe bajée saboh. Jak bloe bajée keu peurumoh geuh. Watée geubloe bajée hai lheueh, ban geusôk lé peurumoh ka hareuem. Pakon hareuem? Rupanya bajée teuhah aurat. Isôk lé peurumoh, iwét-wét ikeue rumoh, ieu lé gob. Hareuem bloe bajée buka aurat. Dan kon hareuem ureuëng sôk mantong, awak meukat pih hareuem. Awak meukat bajée nyang teuhah aurat isôk lé gob, hareuem peubloe bajée nyan. Meunyoe meunan uroe nyoe, awak-awak meukat bak toko nyang na deuh hareuem, awak meukat sabu-sabu lam gampông. Nyoe kan? Nyang na deuh hareuem awak meu-ensip, gadôh peugah-peugah, meu-ensip, pajoh hareuem, gét lagée kamoe meukat. Awak nyan pih pajoh hareuem tiep uroe peubloe bajée hareuem tu. Bajée teuhah aurat. Beudôh ureuëng inong geusôk bajée nyan, bajée sapai sikhan. Nyang geutai geupakée jilbab, geusilak jilbab keunoe, sapai sikhan deuh keu gob. Teuhah aurat, hareuem. Jilbab teuh taeu sang-sang beutôi that geuh nyan, saleh that geuh nyan. Ilôn pernah lôn jak u Bekasi awai, di Bekasi di Jakarta, na dokto hewan sidroe. Sampai cerita dokto hewan, cukôp hayeue keujadian baroe gurée. Pakon, sidroe ureuëng inong jilbab meurah-rah keudeh geujak u umat. Lôn pike sang-sang ideh bak dayah tinggai. Rupanya teugeujak nyan taloe, puta geumat bak jaroe. Asée sabe ubé gét nyan raya. Piak ba asée keunan. Puta raya. Geupeugah lom, "Ini nggak apa-apa, Pak Dokter. Ini anjing aulia tujuh." Anjing aulia tujuh. Iga nyan nyang keulapan. Nah, nyoe keuh meunan nyoe. Beudôh sôk bajée tanggong. Na nyang geujak bak dakwah geusôk bajée nyan tanggong. Boh putéh sikhan deuh. Adak meulagak boh putéh lagée labu, boh labu ie. Hom keuh hareuem teutab kan? Nyoe lagée boh ubi teutot. Mulai malam nyoe, mulai singoh neuwoe, singoh ho nyang neujak neubloe kaos kaki. Sôk kaos kaki, ngak bék deuh uram gaki, ngak bék deuh tapak aki, teuh neujak. Nyang meunan ureuëng inong. Han patéh tanyong lom bak Walid teuh, tanyong bak gurée-gurée laén. Nyata lôn peugah, kadang droeneuh han yakin, nyata lôn peugah. Yakin? Ha, sôk kaos kaki. "Hai Teungku, lôn hana kaos kaki, Teungku." Lakoe neumeu'en bola, sipatu jok keu nyan kaos kaki cok droeneuh. Ka? Neu gara-gara hana beuet. Ata haleue jeuet keu hareuem. Hai, beudôh lakoe teuh geujak u laôt. Lam krueng, nampak kan krueng bak ujong, eh? Ah, beudôh lakoe jak keumawe, ikab eungkot. Geukawe eungkot haleue, eungkot haleue, geucok eungkot geupuwoe u rumoh haleue, teududoe geupeusieng lé peurumoh haleue, watée pajoh ka hareuem. Pakon hareuem bak pajoh? Rupanya hana geutuoh peusuci lé peurumoh geuh. Darah-darah aju meunan. Hana geutuoh cuco eungkot. Rupanya watée pajoh ka pajoh ha, hareuem. Itanyoe gadôh takheun-kheun keu gob pajoh korupsi hareuem. Itanyoe tiep uroe taun hareuem i rumoh. Itanyoe gadôh tapeugah keu agen sabu-sabu pajoh hareuem. Itanyoe tiep uroe pajoh hareuem. Nyan kan. Itanyoe taseumeurah uroe nyoe meusen-meusen cuci. Jameun bantarah cit bak langkrong tacok-cok. Bak mon cop, tabeuet tima brum tasiram. Uroe nyoe lam meusen cuci, nyang abéh gura meusapat, trok bak bajée nyang keunong ié aneuk miet keunan. Pluek tati. Malam tanyoe inong bak taéh ka itoh ié aneuk teuh. Ka bulut ija-ija krong. Cok ija krong nyan nyang ka meu-ié keunan lam meusen cuci. Pulang kawan ija laén. Boh teuh ié, mandum meunan cit. Iputa-puta sikhan uroe lé meusen cuci nyan dudoe siap tabuka iboh boh ié keudeh siap tatôb lom. Man bak ija nyan keu mantong najih nyan. Beudah tamah ié lom. Meutamah lom najih. Nyan meunyoe meunan tapeubuet sampai kiamat hana gadôh-gadôh najih. Kiban cara cit Teungku, beuet sikrek-krek cuco. Tapi karena hana ileumèe, alah, ék ku lagèe nyan. Ha, mubuet teuh meudeh. Ya, meutasôk teuk bajèe meunajih, nyang tapajoh najih bunoe, hana suci. Teutadu ateueh najih nyang habéh gura rumoh nyoe rumoh jameun ku itoh ié ateueh haleue. Tabeudôh tacok ié tasiram, brum tasiram, habéh treun ié u yup. Uroe nyoe rumoh keramik, rumoh seumén. Teitoh ié aneuk miet karena peurumoh bangai plak itoh ié, geucok ié, geusiram ateueh ié. Ateueh ié geuplè ié. Teududoe meugeulap teuk, peunoh rumoh najih. Meugeubloh ateueh najih nyan, aki geubulut lom teududoe, seumayang lom. Pane geutueng Tuhan. Nyang keujeuet dalam saboh hadis matan Arba'in, Nabi neukheun. Ya, sidroe aneuk miet muda, idong lam padang pasir, ibeuet jaroe, imeudoa bak Allah, "Ya Rabbu, ya Rabbu." Oh Tuhan, oh Tuhan, imeudoa bak Tuhan. Geukheun lé Nabi, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah. Pakon hana geutueng doa aneuk muda nyan? Geutanyong lé sahabat, geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramun, Wa masyrabuhu haram. Wa malba bil haram. Dia kenyang dengan barang-barang yang haram. Fa anna yustajaba lahu. Bagaimana doanya akan terjawab? Meulabô ngon hareuem, pakriban keuneuk tueng doa Tuhan. Uroe nyoe tanyoe hai mi meutuwah nyang deuh minuman haram, whisky, brandy, nyang puta lom nan han kuteupue nan sabab hantom taeu. Ata minuman mabök nyan hareuem. Hai, ie kupi jeuet keu hareuem hana teupeue. Sidroe ureuëng geujak bak keudai kupi, geujieb kupi teungku. Teuh geujieb kupi nyang uroe nyoe teungoh nonton bola, jipéh meja ideh. Teuh dudoe sab, lheueh geujieb kupi nyan, dudoe geuplueng hana geubayeue kupi. Haleue peue hareuem? Bèk neupike kupi hana jeuet keu hareuem. Geuhareuem gara-gara hana bayeue tagoe, peungeut tagoe. Meunyoe meunan uroe nyoe tapajoh ata hareuem, tajieb ata hareuem, silop-silop gob tacok tasok hareuem. Tacue silop gob, jeuet keu hareuem, tameudoa bak Allah, kiban doa geuneuk tueng. Ya, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, watèe pruet ka peunoh ngon barang hareuem, meudoa teuh bak Allah. Ya Allah. Lagèe ureuëng pajoh korupsi keunan. Lheueh pajoh korupsi nyang meudoa seumayang hana pre-pre. Korupsi geupajoh. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman. Beujauh daripada apui neuraka, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn beusaleh. Ahli nyan lôn nyoe na umu keuneuk jak umrah lom sigoe teuk." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" "Nyoe lam pruet péng meuseujid. Lam pruet péng aneuk yatim. Lam pruet péng dayah. Lam pruet péng masyarakat Aceh." "Beuleupah umrah, Bang, ya?" "Nyo." Kutram meujungkat laki u langèt keu malaikat. Pruet ubé raya pajoh korupsi lakèe beuseulamat iman. Mungken. Geuteu'oh-teu'oh bèk meunan teungku, teungku-teungku lawét nyoe pih raya pruet. Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Ih, teungku raya pruet ngon khanduri. Tabela lah teungku bacut. Ha, han geutueng doa lé Allah. Jadi doa nyan ubena doa geutueng. Allah neukheun bak Nabi Musa dalam hadis kudusi, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulèe ya Allah." Allah neupeurunoe Nabi Musa, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Nyan, neukalon. Bèk pajoh hareuem, tuboh bèk meulabô ngon dosa, ngat geutueng doa lé Allah. Maka Allah geupeurunoe tanyoe dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihah." Hai orang yang beriman, kheun Allah, meunyoe ka patéh keu lôn, ka patéh keu lôn, kulu minat thayyibat. Makan olehmu yang baik, peue ta thayyibat nyan, halalan. Beuhaleue. Pajoh kulu minat, awai pajoh lé. Kulu minat thayyibat, wa'malus shalihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Rupanya awai pajoh meutuléh bak ayat nyan, dudoe baru beramal saleh. Artinya, makanan yang gèt mendukung amal yang saleh. Meunyoe tanyoe hana gèt makanan, han ék tapeubuet amal saleh. Aci neueu mi-e tanyoe kana sigoe-goe, kana lam até teuilhab sigoe-goe. Ya Allah, Tuhanku, malam nyoe keuneuk meuratéb, ratéb 1000, reuncana ratéb 1000, meuseureutoh han trok. Ban tacok boh musabah sigoe-goe, kana sab lheueh taseumayang tacok boh musabah ban tapeuphon, "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah." Meunyoe nyan 15 goe hana trok la ilaha illallah. La, bak tujoh goe ju ka gadôh biôk-biôk la. Ka tapéh-péh ijok keudroe cro, ju jeuet teuk gayong ju yub uma jeureunéh that treun. Man bèe matham. Ijok. Hana deungoe lé, ya? Hana, peue jih memang sipat-sipat aqua inan. Ayah, oh, bèk keunoe kudeh u Langsa keudeh kajak. Main bola inan. Ah, neutham tiga bang. Nyang duek bak sagoe thon ni, droeneuh pih ka lagèe ka panthan ureueng ni, pat ikeue sipat-sipat nyang geu-eu keudroe geu. Lé teungoh geu, bak sagoe thon teungoh geu. Ha, Nyang keu nyoe bahasa tanyoe ureueng Aceh tidak ada kepedulian terhadap orang lain nyang keu nyan. Pak binéh thon teungeut keudroe, ka na mi tipak-tipak ai keu nyan, na teupeue that. Neupeusapat keudeh lam mon neuti. Ya, ka meutamah ramé aju-aju. Oh, ternyata hana respon. Teungeut geuh. Ka, ka. Hana deungoe lé. Ci neukalon, han ék taibadat kadang-kadang. Itanyoe ban tabuduek, ban tamat bak musabah, la ilaha illallah. Nah, teungeut aju. Itanyoe cit kon ngon boh musabah, itanyoe boh salak ai keu baroe teungeut. Boh limong, boh anggor, nyan baru paih nyoe. Han ék tem, han ék taibadat. Pakon han ék taibadat? Makanan bermasalah. Maka ureueng awai-awai neukalon geutamong khalut, keupeue geujak lôb lam guha, geuba beureutéh jameun. Pajoh beureutéh sagai, bèk lé meuteumé pajoh laén, ya geuh kon ka hareuem ya, meukeusubhat ya geuh. Ata syubhat bèk rhom pajoh. Nan tu'oh syubhat nyan bainal halal wal haram. Antara haleue ngon hareuem hana tu'oh. Nyan syubhat keuboh nan. Nan tu'oh. Nan tu'oh antara haleue ngon hareuem. Hana, meunoe deungoe. Nyan eu nyang ata syubhat. Tanyoe tapeulara manok. Igob lam radeh peulara manok. Manok tanyoe ka model peue lheueh tapeulara jinoe kan. Soe nyang ka ikat manok? Tanyoe i Aceh leumo-leumo lheueh. Peue meumanok, igob, ipeulara manok, ikurong. Tanyoe manok tapeulheueh. Rupanya manok tanyoe na nyang ikatat. Kakatat, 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 kakatat. Blah radeh pih manok gob, sipageung tanyoe ikatat. Kakatat, kakatat. Itu manok beulanoe. Kakatat, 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 katat lah itu manok beulanoe. Ya kan? Rupanya bandua ikatat. Ka keuh bak siuroe beungoh, tabeudôh tasampôh broh lam lampôh. Bak teungoh tasampôh-sampôh iliyup bak bungöng meureumpok boh manok. Watèe meureumpok boh manok, nyan teupo boh manok nyan i luwa kon lam geurupoh tanyoe. Ah, ibinéh pot bungöng ada kala lam lampôh tanyoe. Meureumpok boh manok, nyoe boh manok nyoe teupo. Taneuk peugah boh manok tanyoe manok gob pih na ikatat. Taneuk peugah boh manok gob, i manok tanyoe pih na ikatat, ka hana turi nyang teupo boh. Sebab hana meutuléh bak boh manok, kecuali meutuléh nyoe ata tetangga sampéng. Ya kan? Karena boh manok saban-saban ka hana taturi, peue ata tanyoe, peue ata gob. Nyan syubhat nyan. Meunyoe tapajoh syubhat ata nyan, meusti pasti ata gob hareuem. Sebab hana pasti nyan. Nyan geuboh nan ureueng nyang saleh han geupajoh nyan. Ata syubhat. Sidroe ureueng imeukat sabu-sabu pih na, ijak u neuheun pih na, ijak u blang pih na, ikhanduri teuk, iundang teuk tanyoe, nyan kiban cara tajak bak jih. Ijih péng sabu-sabu na, nyan ijak u blang pih na, imeukat pih na, nyan syubhat nyan, na turi teuh nyang ibi nyoe. Teuma meunyoe khusus hana imeukat laén cit nyan buet, nyan cit ka hareuem péng hareuem ibi nyoe. Ya, meunan nyan syubhat. Mai tanyoe uroe nyoe peue mata syubhat, mata hareuem peutah ambu. Itanyoe tapeulara boh manok, itanyoe tapeulara iték, igob peulara manok. Meureumpok teuh boh manok lam lampôh tanyoe. Ban tacok boh manok, siap ta-eu. Meureumpok boh, meusti boh manok, ban ta-eu boh manok, siap. Oh, nyang peulara manok gob. Ya kan? Ipeuleumah, ipeuleumah lé aneuk, "Mak, neu-eu boh manok, Mak, hai?" "Kon, kon, boh iték." "Boh manok nyoe, Mak." "Kon, boh iték, oh." "Ubeut, Mak, hai." "Meunyoe ubeut kon boh iték, Mak, boh manok." "Boh iték agam." Nyang pokok jih pajoh beumeuteumé. Ha, nyan cit ka hareuem ata gob pajoh. Nya, maka ureueng-ureueng nyang saleh jameun geutamong lam guha, nya, geupeujauh droe ngon manusia, bèk pajoh ata syubhat, bèk rhom pajoh. Nya, geupeugah lam kitab, soe mantong nyang pajoh makanan nyang haleue 40 uroe. Haleue bèk rhoh syubhat. 40 uroe tapajoh makanan haleue. Allah akan geubi keu geutanyoe ileumèe hikmah. Peue ileumèe hikmah nyan? Ileumèe nyang hana teujalok geutanyoe. Babah teupeue nyang takheun trok. Ya, adak basa tanyoe ka meuhi keuramat-keuramat teuh na. Ya, geupeuhi lé Allah keuleubehan keu geutanyoe. Meunyoe 40 uroe hana tapajoh makanan nyang syubhat. Meunyoe nyang hareuem cit ka leubeh lom hana tapajoh. Nyang keujeuet cit neukalon Abu di Paya Pasi. Itanyoe kadang nisfu Syakban tatamong lam kalut, Abu mulai Syakban. Trok dua-dua buleuen keudeh inan. Trok dua buleuen iteungoh lam kama keudroe geujak tamong kalut sidroe geuh. Hana geupeugah haba ngon ureueng, nyan keuh mendekatkan diri kepada Allah. Jameun sidroe aneuk miet muda geupeugah lam kitab. Ibeudôh aneuk miet muda nyan di uzlah. Nan tu'oh uzlah mi? Bahasa kitab kan payah bacut kan? Ha, nyan aneuk miet beuet tapeugah itu pun. Bahasa tanyoe uzlah nyan mengasingkan diri dari manusia. Beudôh jak peujaoh droe, jak lôb lam guha keunan, nyan uzlah keuh. Beudôh sidroe aneuk miet muda jak duek lam guha, Teungku, jak ibadat keuh. 40 thon ka. 40 thon jih dalam guha nyan, hai mi meutuwah, hana khusyuk ibadat. Teuh meuratéb bak babah han trok bak até. Teuh tameuratéb ka meunoe, "La ilaha illallah." La ilaha illallah bak babah, bikheun lam até teuh, "La ma'bud bihaq illallah." Hana laén nyang lôn seumah, ya Allah, keucuali Droeneuh, ya Allah. Ka meunan. Tapi teunyata watée tameuratéb nyang keujeuet kan, abu-abu ulama-ulama nyang hana tajam-tajam meuratéb. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya, meunan. Adak 10 goe jeuet tameuratéb lagée nyan asai roh daripada tajam hana roh. Itanyoe ka meunan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha," meutak bak api, "La ilaha," teumong bala, "La ilaha," peue lam até putang. Meunyoe bak Samadiyah, "La ilaha," ai, glah-glah keudeh kaba, "La ilaha," ai, kuéh-kuéh ngeunoe lam, "La ilaha," keunoe-keunoe kuéh. Peue la ilaha illallah? Até-até teuh keunan. Nyang keujeuet meunoe até teungoh iba kuéh lôn ngon pidato ilée kan. Macam nyan. Aneh na. Nan deungoe, "Nah," ingat mata teuh kuéh, "Nah." Ah, nah. Aku teu'oh kai. Ka? Hai teuh khusyuk. Nyang keujeuet kai hana payah meuirama-irama that di bak ratéb. Uroe nyoe trok bak ratéb kana irama. Nyang kana nyan. La ilaha illallah. La ilaha. Hana item, mikée item nyan. Lagée aja meunyu. Hana musti canggih-canggih that, penting na paham. Lagée ureuëng meuseulaweuet. Meuseulaweuet jameun lagée bunoe nyoe. Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul. Ka jeuet nyan. Asai ka beutôi bak takheun meurumpok pahala. Salatullah, salamullah. Asai ka roh ka jeuet. Inoe kana irama barô seulaweuet. Na tadeungoe droeneuh mi? Cit deungoe apa? Irama lagak, roh tan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Na deungoe irama ya? Salah kan? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alai. Padahai meutuléh alaihi. Hana ikheun hi. Maka seulaweuet nyan, seulaweuet alaihi. Tinggai. Hi nyan damir, nyoe nyan kan? Hi damir kan? Hi nyoe damir peue kan? Kah soe hi? Hi damir. Ya. Teutap beungana sallallahu alaihi, ya Allah, tamah rahmat sejahtera di ateueh Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tamah rahmat sejahtera alaihi, alaihi di atasnya, nya Muhammad keuh waw likot, wasallam dan sejahtera. Nya meunan rahmat dan sejahtera. Tapi ternyata alai gada, alaihi nyang ikheun. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alai. Meunyoe rhoh alaiya, cit ateueh lôn lai kheun. Ateueh jih meusejahtera. Ka salah. Alheuh nyan ci neueu nomor peurunoe jameun. Na mat, na nyang lhèe boh hareukat, mat asli dan sebagainya. Tapi enteuk bak-bak nyang hana mat dipeupanyang. Sallallahu ala Muhammad. Mat panyang. Sallallahu alaihi wasallam. Lam panyang, lam peue nyang panyang? Lam pap ku keuh. Nyan tanda meurunoe hana jih. Iji nyang panyang nyang maté waw, tanda waw baré cikok, maté waw, tanda ya baré di miyup, maté ya. Keu nyan mat asli kan? Ah, tanda alif baré teupat, alif di, nyan meurunoe. Nyan barô panyang. Wasal, lam. Lam maté min. Iji kok panyang. Wasallam. Lam keuneun barô panyang. Na gagoi. Muhammad. Pane panyang mat? Nyang panyang Muham. Meutasydid. Gunnah. Deungong. Dak meunan meunoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ka lôn tanyong nyang bak Abu Manan, mah kujeuet peugah. Bak Abu Manan Blang Julun ka lôn tanyong. Salah nyan. Hanjeuet meuh keunoe bu. Buka, meunyoe kon lagèe lôn peugah, mending lom bak Bumanan. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe lom cerita lagèe bunoe, trok bak meuseulaweuet hana pahala, gara-gara hana ileumèe. Sidroe aneuk miet muda bunoe cerita. Aneuk muda nyan ibeudôh jak duek lam guha nunggu. 40 thon ka jiibadat aneuk muda nyan. Rupanya han tem khusyuk. Imeuratéb han tem khusyuk. Iseumayang han tem khusyuk. Na ureueng teuseumayang model meunoe hai, han tem khusyuk-khusyuk, han tem tamong niet. Ka na taneuk ureueng seumayang han tamong niet. Teugeudang phon geuhayun jaroe. Usalli. Usalli. Lagèe ureueng keuneuk grok lam krueng bak tutu nyan. Usalli. Usalli fardhal maghribi salasa rak'atin. Dan Imam Malik. Allah, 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 Allah. Lagèe awak tulak meuteumé. Bèk ka putôh gob jih iu. Ka. Panyang han tem khusyuk ka 40 thon. Ka 40 thon han tem khusyuk, iwoe u rumoh jak peugah bak mak. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, ya. Ka kawoe aneuk meutuwah?" "Nyo, Mak." "Peue na pakat, ya?" "Mak, 40 thon ka lôn ibadat, han tem khusyuk, Mak." "Peue na makanan nyang hana beutôi neubi keu lôn, Mak. Kadang na ata hareuem neubi keu lôn, Mak." Meugeuklik teuk mak, aneuk meutuwah. Bèk kapeugah nyang kon-kon, aneuk. Hantom kubi ata hareuem keu kah, aneuk meutuwah. Keudroe han kupajoh keu kah, hana kubi, aneuk. Buet ku watèe uroe, aneuk meutuwah, meunyoe basa jinoe kujak u blang, aneuk. Kudeun ujeuen rhah, kudeun uroe teut, aneuk. Watèe tarek uroe aneuk lam blang, su'um meugudong-gudong, meurak rueng geuteubiet asab. Honda rak keuneupot. Lôn rak rueng geuteubiet asab. Kumita péng uroe malam aneuk kubi bu keu kah. Bapak mak. Bapak kah saboh profesi ngon lôn aneuk. Ayah keuh ceumacah lôn seumula. Hantom geupajoh nyang hareuem, hantom geubi nyang hareuem. Sampoe ayah kah na pernah keuneuk ék keu geuchik tiga, bak takue bajèe kutarek bèk droeneuh keunan meuramah péng desa. Jameun, nyoe ceurita jameun. Hana kubi nyang kon-kon hai aneuk meutuwah. Hai mak, ma peue jeuet lôn ibadat lôn ka 40 thon hana paih-paih ku ibadat. Aci mak ingat-ingat lé peue na neubi keu lôn. Geuingat teuk. Ban geuduek geuingat, meugeupèh teuk pha la ilaha illallah. Nyoe sang aneuk meutuwah nyan ka teuingat geuh. Igak nyan bagah teuingat geuh. Pakon bagah teuingat? Seumeu udép geuh sigoe salah. Itanyoe teuingat, han tem teuingat-teuingat. Pakon han tem teuingat, tapi-tapi salah pun teuingat teuh. Mulai manyak teuh salah sampoe ka tuha mantong salah pane teuingat. Igak nyan ban teuingat, geugeupèh pha alah aneuk meutuwah, lôn aneuk meutuwah tukang magun lam gampông. Watèe kumagun cukôp mangat lôn magun, mandum ureueng ipeugah mangat lôn magun. Nyang na bak siuroe aneuk oi pat bak ujong gampông keudeh bak rumoh jih. Lôn magun watèe nyan geuundang lôn, geupeu-upah geuyue magun bak lôn. Tée khanduri rumoh geuh. Nyang na nyoe sang nyan, nyan aneuk meutuwah nyang ka teuingat, kusang nyan meunyoe na salah. Watèe nyan teungoh kucawoe kuah. Bak kucawoe kuah kurasa, kupeuduek bak ujong aweuek, kurasa, bak rupanya teu'uet ku. Hana kulakée idin bak ureueng po rumoh. Nyan keuh barô teuingat ku, nyan sang salah. Seuôt aneuk meunyoe meunan cit mak jak mak lakée idin keulai lé. Geubeudôh teuh geujak bak rumoh nyang pernah geumagun jameun. "Assalamualaikum, Teungku." Seuôt lé ureueng po rumoh, "Waalaikumsalam. Neupiôh, neupiôh cupo." "Peue na pakat?" "Meunoe, Teungku. Uroe jih kan kok treb ka, watèe neukhanduri jameun uroe jih. Keunan nyang neuundang lôn neuyue magun tiga." "Nyang ka awai uroe jih kan? Nyo, nyo. Tapi nyoe hana lôn khanduri lé." "Hai kon meunan, na peue lôn keumeung peugah bacut." "Ah, peue ta?" Nyang keu watée nyan, watée lôn cawoe kuah, watée lôn rasa kuah, lôn peuduek bak ujong aweuek, lôn rasa, bak lôn rasa nyan teu'uet, hana lôn lakée idin. Aneuk-aneuk lôn 40 thon ka jiibadat, hana meurasa ibadat di, sang wab nyan, neupeuidin keudeh. Geukhém ureuëng po rumoh payah bi oralit. Sakét pruet geuh, ha, ha, ha. Geupéh-péh pha ureuëng po rumoh, alah hai cupo hai. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakée idin. Ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe na ilakée idin. Ilôn watée khauri nyan aweuek ku gadoh beulangong tanoh saboh na meuho. Teulungkée ipuwoe lé awak nyan geutak geulet ma geuh. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakée idin. Neuwoe keudeh ka kupeuidin, neupeugah bak awak cok aweuek, neuyue puwoe aweuek keulai. Geuwoe u rumoh geujak kheun bak aneuk, "Alah aneuk meutuwah, ka ipeuidin aneuk." Kaget mak, ibeudôh aneuk igisa lom nyang ibadat, ban ibadat lhée malam, ibadat meuhi khusyuk laju. Rupanya barô meuhi mangat ibadat. Nyan, iwoe lom jak peugah, "Mak, ka beutôi, Mak, nyoe barô mangat lôn ibadat, Mak." Rupanya meukaleueng han item khusyuk ibadat, gara-gara na meukapajoh ata hareuem bék sagai bak ujong aweuek geupajoh lé mak geuh. Nyan, paki tanyoe uroe nyoe. Kôb jai ka tapajoh tajak bak khauri gob, poh rumoh lalée lam rumoh tanyoe lalée likot moh. Kaboh mi bék saboh rantang laju. Cuco aneuk siti ka iwoe. Iwoe i Banda baroe. Lhée, kaboh saboh rantang nyang ka jeuet. Si manok kaboh lapang krek. Ata gob likot. Boh iték masen kaboh meupuet boh. Si kaméng kaboh bék beuh lam rantang. Ayah sakét, ka 3 minggu hana ék leupah bu. Han leupah meunyoe si kaméng bloe, meunyoe si kaméng cu, insya Allah leupah. Até lewat ka peunoh rantang, lakée idin, rak pageue grob. Bék jipeu lé po. Keu lé gob, "Hai, hai, ya, kuak woe lé siat, meukarat, enteuk kugisa lom. Alah keu kupuwoe nyoe, enteuk kuak cot laén." Bak khauri gob. Geujeuet teuh khauri saboh kaméng, takhauri sikhan tinggai, sikhan teuk gadoh ipa awaknyan. Ya awak seumeusie pi likot sungai teungoh geucai, "Peugah mi bék, peugah mi." Mandum peugah-peugah mi. Siblah kaméng, habéh ka peugah mi awaknyan. Hai dah mau buat. Tapi nyoe kon hinoe lôn peugah jak, oh, ideh langét, ideh langét, ideh langét. Inoe insya Allah lagée nyan cit. Alamak, ipo ke. Astagfirullahaladzim. Aneuk peukateun nyoe. Ya kan? Nyak, nyak, kan? Aneuk nyoe, aneuk na ureueng peubuet nyoe. Nyang beugöt-göt nyan. Lakée idin bak po, peugah bak po, "Hai, nyoe jeuet lôn cok bék." Ah, lôn puwoe keu aneuk miet bék, neucok laju. Ah, bék sagai. Ka hék takeureuja. Nyan kadang-kadang meutawoe pih meunyoe hana tacok geukheun, "Hana jak, lôn jak woe siat." Mah na neupuwoe sapeue bék, neupuwoe hai keu aneuk miet. Nyan, meunyoe tanyoe göt. Ka nyo? Ah, meunan. Jadi bék cok ata gob barangkaho. Nyang keujeuet han item khusyuk ibadat peungaroh that. Ya, meunyoe meunan, nyan ka hana teupeulée kan? Bunoe peue ta lôn peugah bunoe, phon bunoe peue ta. Tipe manusia na ureueng saleh. Nyang keudua salah. Punca salah hana beuet. Meunyoe meunan mulai malam singoh, tanyoe beuna beuet. Bék tajok aneuk mantong bak beuet. Itanyoe tapike ka glah ban tajok aneuk sagai bak beuet ka glah, tanyoe hana tabeuet, pane glah. Tanyoe beuna beuet, ho awak Sarah Teubée ka, insya Allah di Sarah Teubée nyoe lakée meuáh barokon teudeungoe lé gob Sarah Teubée sang cukôp brok hi nan dak Sarah Teubée. Tapi teunyata ta-eu uroe nyoe ban ta-eu Sarah Teubée luar biasa, na ureueng-ureueng malém dum Sarah Teubée nyoe. Ureueng-ureueng beuet bak Abu Paya Pasi, na Abah Zain inoe nyang beuet bak Abu Paya Pasi. Pat gurée-gurée tanyoe ka na dayah-dayah dumpeue ka na masjid. Teuta-eu lom saf, teutalewat inan ta-eu bak keudée tuléh Kota Basra. Tan-tan cit ka u luwa Aceh tinggai. Rupanya keudée meukat miso. Lé miso meukat hantom kupiôh. Putai meukat bu. Bai tuléh Kota Basra, sang-sang keu Arab keudeh. Tadeungoe barokon lam kitab Minal Basrati ilal Kaufah. Dari nanggroe Basrah keu nanggroe, hék, taseutôt-seutôt pat, Basrah pat, Basrah, rupanya Sarah Teubée. Ka, nyang peunteng beuna beuet, jak ju beuet. Hai. Dalam kitab Siyarus Salikin. Tanyoe Sirus takheun kan? Sirus Salikin. Padahai Siyarus. Ka. Rupanya dalam kitab Siyarus Salikin nyan bak phon laju nunggu bak masalah beuet, ya, masalah beuet-beuet kan, majlis taklim, ureueng jak bak beuet, aci neukalon keulebihan ureueng jak bak beuet. Idza muta'allim ala qaryah, nyang meutuléh bak hadis nyang laén ilée. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Idza marra muta'allim, apabila lewat aneuk miet beuet, ala qaryah, lam saboh gampông, lewat ureueng beuet, yarfa'ullahul adzaba, geupinah azeub lé Allah, arba'ina yauman, 40 uroe, mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan, gara-gara lewat ureueng beuet. Azeub 40 uroe geupinah lé Allah lam kubu. Nyan, meunyoe na lewat ureueng beuet, ci tabayang gampông tanyoe ka na ureueng beuet. Ci ka lewat hinoe tinggai. Ban tinggai hinoe sigoe-sigoe lewat 40 uroe geupinah azeub lam kubu. Meunyoe tinggai hinoe na ureueng beuet, ci ka pré ju ureueng lam kubu. Maka seunang that ureueng nyang na isara teubée, na dayah teungku lam kubu pré azeub keudroe geuh na ureueng beuet lam gampông. Nyang keuh maka tausaha dayah beu udeb lam gampông. Na ureueng beuet lam gampông, nyang ureueng-ureueng lam kubu inoe teunang geuéh keudroe lam kubu. Oh, ma mangat that geuéh lam kubu meunyoe na jaringan wifi, meu'en-meu'en Facebook dan kiamat. Ka? Nyang keujeuet beuna beuet, ci neueu lam pahala ureueng beuet. Hai, soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, meutuléh lam kitab Siyarus Salikin nyan. Hadir pada ureueng beuet, troh keunan hana kitab. Ladôm hana geubloe, ladôm cit hana geuba. Na nyang lheueh geubloe hana geuba, na nyang geuneuk ba hana geubloe. Ban troh keunan ka hana kitab. Hana kitab, ladôm na buku geutuléh. Nyan geutuléh. Na ureueng kan, meunyoe daerah timu keudeh, daerah timu keudeh lewat Kuala Simpang, meu'éh Kuala Simpang, lôn jak-jak dakwah kan. Lôn kalon ureueng ideh na ramé-ramé deungoe dakwah nyang lagée nyoe, sinan tenda, yub tenda nyan sagai, ureueng agam keunan, ureueng inong keunan. Tapi lôn kalon ureueng inong daerah timu deh, nyan na buku ladôm. Nyang muphom-muphom lam kawan. Geumé tah na buku sa, teungoh tadakwah geucok buku, mata gata tanyoe, syet lé geutuléh, syet lé nyang peureulée-peureulée, syet geutuléh. Nyan, nyang ladôm muphom lagée nyan geutuléh. Tanyoe Aceh hana nyan, jareueng ata nyan. Igop na lagée nyan. Sampai na nyang lôn peugah doa-doa, teududoe geutreun jak meureumpok ngon lôn. "Pak Ustaz, numpang tanya doa tadi yang ujungnya gimana, Pak Ustaz?" Ka tuwoe geuh rupanya, gak tuléh doa-doa. Nyan ban. Maka geupeugah lam kitab, nyan na lam kitab. Hana iba kitab, na imé buku ituléh. Nyoe teukeudi geupeugah lam kitab, kitab hana imé, buku hana imé. Ijak iduek keudroe. Nyan geupeugah lam kitab. Iduek. Mam nyoe duek keudroe tamah sipeuet teuk kan teungeut sagai. Teungeut teuh bak beuet, meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang. Nyan, soe ék seumbahyang 70 rakaat. Di simalam, pat taék, pat tamubuet, neumubuet nyan. Tapi meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat nyoe tajak bak beuet. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong beuna beuet. Ha, neujak aju. Watée neujak hana neumé kitab, neumé buku. Hana buku nunggu, neumé bantai. Cok bantai sak lam geutit. "Assalamualaikum, Walid." "Waalaikumsalam." Teugom bak jaroe com. Geutanyong lé Walid, "Ho neujak?" "Lôn jak beuet, Walid." Raya that kitab keuh. "Hék that, Walid, lôn woe di blang. Walid, cukup meugudong-gudong uroe bunoe, Walid, meuka lôn jak laju teuingat lôn keu beuet, hana mangat até lôn nyan lôn jak beuet. Kadang teuk teungeut lôn, lôn éh, Walid, lakée meu'ah." Gét bak sagoe duek. Aduh, bak sagoe keudroe. Walid geuseumeubeuet, tanyoe taseumeupeuglah. Gét nyan lhée ôn kitab, tanyoe lhée ôn bapeuen. Bai beuet kupi ting su glah ka jaga aju, tanyoe sai bak empeuen jikuk bagah jaga aju. Ka boh kupi tuan. Teungeut keu hai kuteun. Jép kupi udah ya woi, teh lego, ya, kena 70 rakaat sembahyang sunat. Nah, nyang penting mutatim jak. Ureueng agam kan? Ureueng agam. Sini ureueng agam. Beulakoe droeneuh, beulakoe lôn. Eh, pane lakoe ku ilôn. Sini ureueng agam. Teujak bak bola, meujaga bola, na nyang model kan. Nyan hai pike lôn, geukheun bak peurumoh gohlom. Nyoe kan, eunteuk poh 11 atau poh 1 ka peugah lôn. Ha, keupeue? Keuneuk jak u keudè, jak nonton bola. Geuyue peugah bak peurumoh lom. Nyan, meunyoe bak bola poh 1 malam geubi peugah lé peurumoh. Ipeugah lé peurumoh, "Hai ho neuh, hana jadi nak nonton bola ka poh 1." "Oh, kujak, kujak, kujak." Nyan, aci neutré peugah sigoe poh-poh 3. "Bang, tahajud. Hana neubeudôh neutahajud." Kutumbok kah lak geumeu jilbab keuneuk. Ya kan? Ha, neueu lakoe droeneuh. Nyang ka meuramah droeneuh neujak tueng lakoe nyan uroe jih. Dak meuneujak bak dayah, keunan lakoe-lakoe laén dum. Ha. Nyan padahai nyang bahagia tanyoe lagèe nyan. Meurumpok peurumoh nyang teuh suboh ipeugah tanyoe, "Bang, hana neuseumayang suboh, ka suboh. Neubeudôh laju neujak seumayang suboh. Bang, neuseumayang tahajud." Ikah ka lheueh, lôn ka peuet boh rakaat. Droeneuh bang, meusaboh rakaat gohlom neubeudôh ju sayang. Bangun. Oma ya Allah, dangku meurumpok inong lagèe nyan. Leupie keudeh that, até-até teuleupie badan-badan, ujong-ujong gaki teuleupie meunyoe ta ikhlas. Tak tahu awak. Oh, ya benar. Ya kan? Meunyoe teungoh pacaran, oma, teungoh ban cewek. Ah, nyan na pre, poh suboh ka telepon. "Assalamualaikum, dah seumayang suboh." Masya Allah, uma gak that inong nyan. Ih, peugah-peugah ke suboh. Watèe cewek, telepon dah meukawen, lam ie tati ai beudôh. Na kan? Na kan? Ha, neueu lakoe droeneuh. Ka lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, pahala ureueng beuet. Nyang keudua, tawoe lam bak thot. Bunoe saleh. Keudua, inan meuntah na glah-glah dakwah Meulayu nyoe, ngon salah-salah nyoe, sampai habéh dakwah. Nyang keulhèe, saloh. Saleh, salah, saloh. Nyan neueu tipe manusia. Rupanya na ureueng saloh, saloh nyoe sigaga sapeue. Ureueng nyoe taat, singoh taun. Tamong lam meunasah teuka meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Meukuboh-kuboh ya bah lam meunasah. Meunan geuteubiet, sab lam sijid atau lam meunasah, pruet geuteubiet, geujak ngon Swallow, teuka ngon Mirado. Teuka keu lagak silop, geutanyong lé peurumoh, "Soe silop neusok bang geuh teuh silop?" "Op, meutuka, meutuka." Swallow ngon Mirado meutuka. Igob meutuka Honda Vario ngon Vario, meutuka moto Avanza ngon Avanza, warna meunyoe kon itam putéh, sama-sama, nyan meutuka. Alheuh nyan Innova ngon Innova, Pajero ngon Pajero, nyan meutuka. Nyoe nyang aneh, Pajero Sport ngon moto meu tulak meutuka. Pelecehan seksual nyan hai. Swallow 10 ribèe, Mirado gob 400. Oh, meutuka. Nyang paih tatumbok, meutusuk iga palsu. Nyan saloh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka malam nyoe tanyoe ureueng saleh, ka lheueh taturi salah, maka nyan tipe manusia cara tueng ileumèe bunoe ka lheueh lôn peugah, maka malam nyoe tanyoe tapeugöt lah dakwah dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé na. Puta keuleubehan, ci deungoe nyoe tapeugah keu ceurita lahé Nabi. Keuleubehan ureueng peurayeuk uroe lahé Nabi lé lôn peugah beu. Sidroe ureueng geupeugah lam kitab, lam kitab I'anatut Talibin. Sidroe aneuk miet muda teungku di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Sidroe aneuk muda gasien that. Tapi aneuk muda nyan asai tamong buleuen Maulud, kok seunang até. Asai ka buleuen Maulud, meunan itamong 12 Rabiul Awal, aneuk muda nyan ka mulai imanoe. Imanoe ipeugleh droe, isok bajèe lam gèt bacut. Nyang na i rumoh, meunyoe basa tanyoe barokon na bajèe brat-brat teupriek, nyoe nyang gèt bacut isok. Meunyoe basa tanyoe na minyeuk wangi, boh minyeuk wangi. Meunyoe ôk ka panyang, yak koh ôk. Meunyoe ukèe itam, jipeugleh ukèe. Kok galak jih meunan? Artinya galak that peugleh-peugleh droe jih, asai ka trok buleuen Maulud. Ya, saban lagèe ureueng tanyoe isyarat tubèe nyoe bak peugöt nyoe meunoe sampéng, kalon lé ipat lorong hias kok lagak keudeh. Ya, boh nyan umbul-umbul lom ban tatamong sab. Masya Allah, trok keunan ka meusangkot meutolong tanyoe. Kiban tapeugöt mam seu ujeuen. Alah na aneuk miet nyoe yak tulak ramé-ramé, nyoe lôn si yue tulak keudroe ko hana lé kuéh ju lam moto nyan. Ka, nyan ban seunang até wab lahé na, Sidroe aneuk miet muda geupeugah lam kitab lagée nyan seunang that. Rupanya aneuk muda nyan teungku bak saboh watée meuninggai. Watée meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Kareuna jih ureuëng gasien. Aneuk teuh gasien jih meunan, meuninggai hana soe jak. Ureuëng kaya sakét gabuek gob bina. Aci neueu meunyoe meuninggai ureuëng kaya kon beda ngon tanyoe gasien mi kan? Ureuëng kaya malam meuninggai pat Banda Aceh, manyét galai puwoe, papun bungong ka peunoh taloe jalan. Ituléh kami turut berduka cita, turut berbela sungkawa atas wafatnya Bapak Pulen. Peunoh papun bungong, papun bungong trok 500 ribée, trok 700 ribée, meususon taloe jalan. Padahai meunyoe tacok péng nyan mandum tapeubloe, papun bungong nyan mandum meurumpok péng 15 juta tajak jok keu aneuk yatim, keudeh cukôp le pahala daripada padub papun bungong. Ipot angén, bum, abéh reubah ateueh jalan papun bungong. Nyan meuninggai, karab meuninggai gob lom peue laén, mupok jeuet. Nyan kala ureuëng kaya meuninggai, peunoh papun bungong. Meuninggai tanyoe gasien, bungong-bungong teugadôh i rumoh. Na bungong tabloe nyan, nyan icok lé awaknyan. Ha, ureuëng kaya meuninggai papun bungong, itanyoe bungong nyang ka na pot-pot ipuwoe lé awaknyan. Hana meusoe jak pih gasien nyoe tanyoe gasien. Samadiyah bak ureuëng kaya awai keudeh trok ureuëng peunoh keudeh. Teuh meuninggai tanyoe ureuëng sampoe rumoh bak geujak. Geujak u laén dok. Rupanya aneuk muda nyan ka meuninggai, hai mi meusidroe hana soe jak. Meudeuh teuk su i langét. I langét su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azid indi. Su i langét. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah. Sang tarah teubée keujadian. Ihdaru, hadir olehmu. Wasyhadu, saksikan olehmu. Janazati, seorang jenazah. Wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku. Meunan su i la, pubui laôt, droeneuh teungoh teuceurita i langét. Hai deungoe lé, ya. Iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. I laôt. Teungoh tapeugah i langét. Su i langét. Ubena ureuëng meuyo geuteuk mandum kiban hayo geusu i langét. Geudong geukalon u langét. Su deuh, hana deuh ureuëng. Hayo deuh. Lagée tanyoe su geulanteue. Pum, geulanteue. Na tom deuh taeu geulanteue. Su ubé raya i langét. Ya deuh han. Iyalah. Teungku-teungku watée su geulanteue. Tung, yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Nyan doa watée geulanteue. Mai teungku jeuet geutanyoe. Tum, ka peulét DP. Ya kan? Saban ngon akai ureuëng gampông lôn, akai ureuëng gampông nyoe. Tum, ah, ka tarek cok, ka tarek cok. HP ka peulét. Pakon ya teusu geulanteue? Karena i langét. Meunyoe su i miyueb na ya teuh. Nyang kiban duek-duek nyan na ramé-ramé teungoh duek, pruh, ureuëng toh geunteut. Na ya teuh. Na tau ureuëng, "Astagfirullahalazim, subhanallah walhamdulillah, yusabbihu ra'du," geunteut gimana keu bahasa Arab? Ha kan? Ka hantom kan? Ha, meunyoe itoh geunteut, pruh, itoh geunteut, alet ma keuh. Meunyoe geulanteue tajeuet kheun, tum geulanteue, kalet ma keuh. Neujeuet kheun. Pakon han tajeuet? Ya teuitak geulanteue, ya kan? Ha, sebab na keujadian ureuëng itak lé, ma geunteut pakon tajeuet teunak, dalam na keujadian ureuëng itak lé geunteut. Ci meunyoe na ureuëng itak lé geunteut, tajeuet teunak geunteut. Pruh itu geunteut. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pakon han teunak, ha, ék kubaroe kan, i Rantau Panyang Bayeun dua droe maté itak lé geunteut. Ka. Lagée pura-pura dakwah Meulayu. Ka keuh rupanya Teungku ureuëng ka abéh ya meugeujak teumandum. Geubeudôh geujak geujak cok aneuk muda nyan geuseumanoe. Geupeugah phan, geuseumayang, geuseumiyueb, geutanom. Óh lheueh geutanom, rupanya teuk malam ureuëng kan kaya geuseubak uroe su langét. Malam teuk geuéh mandum. Rupanya watée malam meulumpo teuk ureuëng gampông nyan. Mandum meulumpo. Man saboh gampông meulumpo. Sangkira na ureuëng bloe buntut mandum keunong. Payah plueng toke-toke. Rupanya peue ta geulumpo, ubena ureuëng geukalon lam lumpo aneuëk muda nyan lam saboh istana nyang cukôp lagak. Istana tari that-that, bée aneuëk muda nyan cukôp wangi jih, cukôp ganteng, bajée cukôp lagak, makanan cukôp mangat. Ubena ureuëng lam lumpo geutanyong bak aneuëk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuëk muda, ngon peue lé karumpok keuleubihan lagée nyoe rupa? Ikah lagak that istana kah, makanan mangat keu ikah, alèh nyan bèe keuh cukôp wangi, alèh nyan peue nyang kapajoh nyan mangat-mangat, peue ta lé keuleubihan kah? Sira ikhém jaweueb lé aneuëk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin nabi." Ngon peurayeuk maulud na. Ha, ni ngon gara-gara peurayeuk maulud. Geutanyong lé ureuëng lam lumpo, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara kapeurayeuk? Ijaweueb lé aneuëk muda nyan, "Bitajammali." Bitajammali, deungon beusolek, deungon beuhias. Teutamong buleuen Maulud, kuhias-hias droe aku, kusok bajée gét bacut. Nyan, meunyoe basa tanyoe kupeugleh-peugleh droe aku. Rupanya karena cinta kepada Nabi, geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keupada lôn, lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuru. Nyang keujeuet bak tanyoe teuh buleuen Maulud cit neukalon, peugét dakwah malam nyoe hias panggong beulagak, trok tahias jalan-jalan. Meunyoe di Pidie, ya kan? Di Pidie nyoe kon tabela, tapeugah hebat ureuëng Pidie, tapi lagée banyak kenyataan kiban tapeugét. Di Pidie nungku jiboh lampu taloe jalan, jihias nyan. Na nyang pernah jileueng karpet lôn kalon bak HP nungku. Ileueng karpet mirah bak jalan rab sikilo keudeh jauh. Nyan ban jipeugét. Malam jih lôn di Pidie kan, lagée nyan cit jihias jalan jiboh lampu, ya Allah ya Rabbi. Nyan ban rupanya karena tahias. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.